Nuay pamansinta na posisyon como kongresista del Distrito 2, el elihido kongresista Manix Dalipe. Pero por causa asigun con la necesidad para chequear el sitwasyon de su mga konstituentes sa Santa Catalina, que biktima del bien grande quema del pasado noche. Ele personalmente ya anda na Don Gregorio Evangelista Memorial Elementary School o Don James para sa el sitwasyon del mas de 800 familia. Mukha ni Kelta chequea pa kita el di la sitwasyon como el newly elected congressman, maski no pa kani kita sinta na pwesto, ya pikura tamin kita mang coordinate ya tamin ng mga kwanto ahensya, ya pregunta tamin yun na DSWD cosa pwede ayuda el diato national government. Como un konsultasyon el kosea sa el kongresista na mga biktima. Iya sa BLDS kada igualan sitwasyon i plano. El uno, y mira yo que nisita kita aumenta aquel mga infrastructure for evacuation centers para hindi kayo queda apektado el día aton mga eskwela. Base na su eksperyensya, ya pwede hablar el kongresista que debe ya estudya para pone un designado evacuation area na syudad para hindi pirmi queda evacuation area el mga eskwela. Por causa, ta queda afectado también el klase del mga estudyante. At my own personal capacity, kay noy pa man kita pondo, na, kay July pa kita sinta, so tayo da tamin kita netong personal capacity, ya dali tamin kita mga kamisa, tiene kita dali mga kumida, el mga arroz. Yaman kwento también el kongresista con el capitán del barangay elihido konsehal Jimmy Villaflores para el estado del Ila Dalida de la ayuda. Yaman turnover también el kongresista mga kamisa que sirvi ayuda también con el mga biktima del quema. Albert Luna, Dateline Zamboanga.